Sifat manusia di dunia ada dua macamnya. Pertama sifat kebencian, kedua sifat kesayangan. Nan sifat kebencian, elok baso tak ketuju, baik budi tak menantu. Gadang sendok tak membau, gadang suuk tak menganyang, gadang antak indak lalu. Elok tungkuih tak barisi, gadang agak tak menyampai, gadang galogok tak bamalu. Karih latih tak barasuk, gadang dantam apapun tidak. Sifat kesayangan, pandai menyamukan manusia, tak balabih tak bakurang. Pandai memelihara hati orang, pandai maharagokan samo kawan, pandai merendahkan hati. Mulut manih baso pun bayak, pandai baliku dinan tarang, pandai balindung dinan pane. Pandai maambil makan dan minum, anggotonan 7 dipasangkan. Suku menjunjung titah raju, kasih kepada adai jaugamu. Menurut sepanjang kitab Allah, sempurna iman jo Islamnya, melengkapi syarat jo rukun. Sebanyak ilmu jo pengetahuan, sebanyak bintang di langit, bagai dalam lautan gadang. Tidak lain tidak bukan mukasu iman kepada Allah. Bakarih sakatimuno, patah lai basimpai alun, rata sebuah jadi tua. Kalau dibuka pusakolamu, dibangkit tarikh nan tarandam, lah banyak raginyo nan berubah. Kalau dek pandang sepintih lalu, banyak pahamnyo tagalitia. Pandai tak ragu dek baguru, salam tak sampai pada kasih. Makain kabaju diguntiang indaklah sadang, lah takana mengko diungkai. Di mana gari kan maju, adat sejati nan lah ilang, dahan jorantiang nan bapakai. Rumah gadang bariba pintu, nak tarang jalan ke halaman. Kalau dikumpa saleba kuku, jiko dikambang saleba alam.